Halo semua, perkenalkan nama saya Iwan Gede Grafika. Saya adalah mahasiswa dari kampus Tikes Karyawisuda Semarang. Di video kali ini, saya akan melakukan teknik batuk efektif. Apa itu batuk efektif? Batuk efektif merupakan latihan batuk untuk mengeluarkan sekresi jalan napas. Apa tujuannya? Tujuannya adalah untuk meningkatkan distribusi ventilasi, meningkatkan volume paru, dan memfasilitasi pembersihan jalan napas. Tonton videonya sampai habis ya. Adapun alat yang digunakan untuk melakukan teknik batuk efektif antara lain adalah perlak pengalas, handuk, tempat sputum yang diisi lisol 2-3%, tisu, kemudian bengkok, dan yang terakhir adalah handscoon. Selamat pagi, perkenalkan nama saya Ukir. Saya adalah perawat yang merawat Bapak pada pagi hari ini. Benar dengan Bapak Josue? Bisa dilihat lagi Pak? Oh iya benar. Jadi Bapak, tujuan saya kemari, saya akan melakukan tindakan batuk efektif karena dari data yang saya peroleh, keluhan utama Bapak adalah Bapak tidak bisa melakukan batuk dengan efektif ya Pak. Baik, adapun nanti prosedurnya, saya akan melakukan instruksi pada Bapak mengenai bagaimana saja cara melakukan batuk efektif. Untuk waktunya mungkin saya memerlukan waktu sekitar 10-15 menit ya Pak. Apakah Bapak bersedia? Bersedia. Baik, kalau Bapak bersedia, saya mohon izin untuk mencuci tangan dan mempersiapkan alat ya Pak. Permisi ya Pak. Sebelumnya saya jaga dulu privasinya nggak Pak? Baik. Sebelumnya apakah Bapak sudah nyaman dengan posisi duduk seperti ini atau mau tiduran di tempat tidur? Sudah. Sudah nyaman dengan posisi ini nih Pak? Baik. Permisi, saya pasang handuk ya Pak. Selanjutnya saya pasang perlak di sini ya Pak. Baik Pak, selanjutnya saya akan menginstruksikan Bapak untuk melakukan teknik relaksasi ya Pak. Pertama-tama, hirup udara melalui hidung, kemudian tahan hingga hitungan ketiga, 1, 2, 3, dan hembuskan melalui mulut dengan cara meniup. Baik Pak, bisa mencoba instruksi saya yang tadi. Hirup melalui hidung, ditahan 1, 2, 3, hembuskan. Hirup melalui hidung, ditahan 1, 2, 3, hembuskan. Baik Pak, jadi saya anjurkan Bapak melakukan teknik relaksasi ini 3 kali ya Pak. Nah, saat teknik yang ketiga, Bapak bisa menahan napas dan langsung membatukkan sebanyak 2 kali ya Pak. Ikuti instruksi saya ya Pak. Baik, hirup napas melalui hidung, ditahan 1, 2, 3, hembuskan. Seperti itu ya Pak. Baik, kita lakukan ya Pak.
Baik Pak, silakan hirup nafas melalui hidung. Ditahan, 1, 2, 3, hembuskan. Hirup nafas melalui hidung. 1, 2, 3, hembuskan. Hirup nafas melalui hidung. 1, 2, 3, ditahan ya Pak. Batukan sebanyak 2 kali Pak. Nah, keluarkan sekutumnya. Baik, sudah ya Pak. Saya bersihkan mulut Bapak. Permisi ya Pak. Baik, sudah Pak. Nah, selanjutnya saya sarankan Bapak untuk melakukan napas pendek ya Pak, seperti ini. Bisa dicoba Pak? Ya. Ya Pak, bagus sekali Pak. Nah, jadi fungsi napas pendek itu adalah agar mukus sisa kita mengeluarkan sekret tadi tidak masuk ke jalan napas yang kecil. Seperti itu ya Pak. Baik Pak, saya anjurkan juga saat Bapak batuk tadi saya sarankan Bapak tidak batuk secara sering ya Pak, atau terus menerus. Nah, itu bisa menyebabkan terjadinya hipoksia. Seperti itu Pak. Baik Pak, saya sudah selesai melakukan tindakan batuk efektif ya Pak. Permisi, saya ambil kembali handuknya. Baik Pak, bagaimana perasaannya setelah saya lakukan batuk efektif tadi? Sudah lega. Sudah lega ya Pak? Baik, nanti selanjutnya mungkin sekitar 1 jam lagi saya akan kesini untuk memberikan injeksi kepada Bapak. Saya mohon izin untuk kembali ke ruang perawatan ya Pak. Kalau Bapak butuh apa-apa, Bapak bisa memencet tombol yang ada di samping, atau salah satu keluarga Bapak bisa menghubungi saya di ruang perawatan ya Pak. Iya. Baik, kalau begitu permisi ya Pak, semoga cepat sembuh.